Ramchung ramleng in hiti chim phaw thazaang rak kan petu le rak kan zoh tawntu nu le pa hi kam dawt nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Tuzan hi hika kan hawi simi Mang Khup Ling he caan ṭha kan van ngei kho i amah zong hi ai manh lo ngaingai chungkhar lei siseh rian dangdang siseh tampi karlak ah tu hi kan tuah te lai kan ti le kan tlolh lengmang i tuten te cu caan van ka pek khawh le cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Tutan ah hin a hleice in kan theih lengmang bantuk khan US le Iran i hnatlaknak kan tuahmi kha 14 um i cu 14 cu kan thiam tawk le kan theih tawk te khan mipi sinah khan sharing kan van in tuah hna lai i cun kanmah hmuhning le ruahning te hna zong kha tutan cu kan van chim pah lai timi te kha van chim ta ka duh. A rak lut hmasa mi paoh nih khan na kan share piak khawh ahcun kan lawm hringhran ko hnga timi te zong kha zaangfah nawl sih kan van in duhmi hna si. Le kan tlangtar ah khan kan lut colh lai i Iran le US hnatlaknak an ngeihmi 14 kan van kal hlan te ah khan atu hi ni thaizing hi Switzerland ah khan signing ceremony tuah ding kha a si le kha kong he pehtlai khin atu hi zei tiang dah an lawh, aho thla aho dah US in a kal asilo an kal maw asilo khi online electronic khin maw signing kha an tuah lai, zeitin dah si timi kong te kha hmasa te ah khan van kan chim kho ta la zaangfah ten. Siseh, tuzan zong kan ṭhu kho ṭhan i ka lawm. Live ka ṭhu lo nak sau ngai cang e. Ka hawile te zong nih ziah live na langh ti lo ee tiah ka halmi an um pah le nih ka vun i manh lo ngaite mah ruangah khan si. Cun le tuzan zong hi caan tampi cu kan ngei lo nain a herh ngaimi khi tulio i mizapi nan ceihmi mu US le Iran kong hi si mah caah cun ka sia zong herh ve i mi tampi nih zeidah an ceihmi si, zei bantuk hnatlaknak dah an tuah lai ti kha hopoah nih sawinsa cio hmasa khan ka vun tenh ta ve mi ka si. Tuzan zong dih dong tein ka ngaih ding kan sawm hna. E thaizing hi US lei in JD Vance a kal lai, Vice President kal lai i an malei in Foreign Minister anih kha kal ve lai. Cun le an mala vei atu in negotiate a tuah liomi mu tahchunhnak ah Steve Witkoff ti bantuk le Jared Kushner zong khan kal men lai tiah zumh a si. Iran lei zong khin anih nih ti deuhmi khi nawl a ngeimi minung hna kha tampi an kal ve ko lai. Atu cu min cu an thut cang ko nain khan thaizing khi puai bantuk in khin te tuah kan tim. Nizan zong ah khan President Trump nih G7 an tuahnak France in khan min a thut cang. Mah min a thutmi kha Iran pawl kha a va kuat cang hna, electronic in online a kuat hna. Iran lei zong nih khan min khan thut ve ko. Thaizing tu hi cu zapi theih in US le Iran kuttlaih in min an thut ding kha si. Mah cun Hopoah nih an cunh ciomi biapi ngan ruahmi kha si. Zei an lawh te hnga? A schedule ning tein cun kal ko lai tiah zumh a si. Se nizan nizan na Facebook na caphawtmi kha ka van hmuh le US lei kap in na hmuh ning le na zoh ning kha te na hei tuak tikah khan na lung a tling lo ngai ti kha a lang lamu na catial na caphawtmi ah khan le a tanglei ah khan ka cuai tuk na ti le ka cuai tuk timi cu Lai lei i kan rak Kawl holh cuai cu Kawl holh sa ka ruah dah ka ti le asinain Lai lei ah ka cuai tuk timi biafang kan rak hman ning khi te khin si zei kan ti la ka lung a rawk tuk ka ngaih a chia tuk ti lei i chim duhnak ah khin mu Lai lei ah khin kan rak hman tawnmi biafang kha si. Kei chim duhmi cu US nih Iran hnatlaknak a tuahpimi hi nangmah na hmuhning hrimhrim ah khan na lung a rawk ngai, na lung kha za za a tling bak lo ti kha a van i fiang i 14 chungah khan khuazei zawn nih hin dah na lung an rawhter bik asiloah a 14 chung i na hmuhning kha baya van kan chim hmasa ta tuah law ka van duh ngai. Okay. Hi leili tuzan ah hin pakhat hnu pakhat in khin vun ruah kho sula ti ka duh i ti. Pakhatnak cu an chim, pahnihnak ma cu an chim tu bantuk kha chim kha. ka vun tum ngai natein zeitin kan bawmh te hnga chan cu kan chim te lai mu. Kei hi khi ral thawh hi a duhmi ka si lem lo. A herh taktakmi lawng ah khin ral tuk hi duhmi ka si. I President Trump zong nih a kalpi tawnmi cu peace through strength ti ka si. Daihnak timi cu kan thazaang a ṭhawn hnu lawng ah daihnak kan hmu lai ti ka si. Mah nih a tinhmi cu hrimnam ngai in khin te ral va tei ding kha ai tinhmi a si lo. I mah ruangah cun ralkap thazaang tampi ka chap lai. I Pathian nih kan kham kan kham ko seh. Hman a herh lo tiang in i kan thazaang an hmuh in khin mi nih rak kan ṭih hna ti kha a rak i timh peng a si. I mah kha se atu Iran ral vun tuk in hi ke ke zong Iran cu tuk a hau bak mi tiah ka ruah i a hramthawk tein ti i Iran a tuk nak ah hin ka dirpi bak mi a si. I a vun kal thluahmah i atu ah ka chim zungzal mi cu President Trump hi Iran ram ah aa foih tiah ka vei ka chim pah lengmang cang. A ruang cu ralkap thazaang in cun an vun tei tuk ko hna natein atu zinan phornak Strait of Hormuz te ruangah khan atu hi a tap pengmi kha si. Chuah a duh tuk natin a chuak kho lo. Cucaah hi chuah a duh tuk cang caah hi daihnak kha serpi ka duh hna i hi daihnak a serpi dan te hi ka duh lomi ka si. Puan hlei li an langhtermi khin te. Ka zoh hna i a zapi ti awk in ka lung an tling lo. Keimah mu. A ruang cu hi daihnak an tuahmi nih hin daihnak cu hmu hna seh ka duh tuk. I ngol cang hna seh ral hi um ti hlah seh ka duh. Nain zeitin daihnak an kalpi timi tu kha cu atu daihnak i mi hnatlaknak an langhtermi pawl ah khin US an miaknak khi pakhat hmanh ka hmu lo. Mah ruangah khan ka ngaihchia ka timi ka si. Mah tluk US thazaang a ngeimi ralkap a ṭhawngmi sipuazi lei in a ṭhawngmi mu. Hi bantuk menmen in Iran kan chuah tang hnga ding kha a ka zenh bak. Ka cuai ka timi kan si. A ka zenh taktak. So, oh. President Trump cu ka zumh bak ve. Ralkap hmanzia zong a thiam tiah ka ti zungzal mi ka si. I hi bantuk ka rak zumh tluk in atu daihnak an tuang hnga ding min an thut hnga ding i khi cafang an hmanmi tete le vei te hna kha keimah lawng ka si lo. Keimah lawng hna maw ka si ka ti. President Trump a rak ṭan bakmi mu atu Iran ral ruang i cheukhat cu Iran a tuk ruangah a kal takmi tampi an um cu mu President Trump hi. I nain fek tein Iran cu tuk hau ko tiah a timi tampi an um. I kei zong ka ti ve. I keimah thawk in mi tampi US Republican an si ate atu conservative pawl zong khi atu hal hna hal an mi den an halmi hna ka vun ngeih ve tikah keimah pen rak ka lawh ve hi an lungtlim bak ve lo te ka ti. A ruang cu hi daihnak an tuahmi ah hin US lei an miaknak hi pakhat hmanh ka um lo. Zei ruangah dah mah cu ka chim ti ahcun President Trump nih a halmi hna cu kha Iran pawl kan kap ti hna lai lo. Atu zinan phornak Strait of Hormuz te khi vun on ṭhan ve u ti kha an i ceih bikmi kha si ko. Mah an i ceihmi ah khan mah menmen khin Iran nih khan an rak cohlang duh ti lo. Okay, na kan kap lai lo. A si ahcun Strait of Hormuz hi open vun on ṭhan hna kan duh ahcun hi vialte rak kan tuahpiak. An timi lawngte hi si atu hi. US nih an halmi hna kha vei pakhat hmanh um lo. Um lo ka ti tikah tahchunhnak nuclear kan ser te lai lo ti bantuk hna kha cu a hlanpi in te atu Obama chan in an rak tuahmi peace deal kan rak um cang. Cu hlei ah Iran cu nuclear ka ser lai lo tiah UN member i min a rak thumi mu. Nuclear non-proliferation timi kha rak tuahmi kha si. Khi nuclear ka ser lo ti kha cu Iran nih a ka in a chim pengmi kha si ko. Obama chan zong in a chim. A tuk lai te zong ah khan nuclear ka ser lai lo tiah a chim zungzalmi ka si. I mah min min ti lawng kha atu an vei an tel khawhmi ka si ko. I hi pakhatnak in zeidah lang ti ahcun US nih Iran a tuknak vialte hi ngol seh ti kha si. Te Iran a tukmi vialte hi a ngol lai. Cun Iran nih USA a hawile te nih Iran a hawile vialte an tukmi vialte zong kha ngol seh ti kha si. Kha Iran lei in cucu na tuah lai ti pakhat hmanh um rih lo. I Iran nih Iran a hawile te ka timi cu atu Lebanon te Lebanon si ah Gaza si kha bantuk Israel nih a tukmi hna kha mah tiang khi Israel kha thlauh hna seh kha Iran lei nih khan an duh. Mah caah cun US a si ah a hawile vialte an si ah kha a tuknak vialte kha i ngol chung si te khi si. E pakhat te vun teng ta ka duhmi cu atu hnatlaknak an tuahmi hi ni 60 ca lawng a si. Ni 60 chungah khan ni 60 an phanh khawhnak ding caah hi hnatlak nih hi kan hruai seh ni 60 kar ni 60 chung hi kan kalpi selaw hi ni 60 chungah hin te a hmunmi daihnak kan ser lai tiah hnatlaknak an tuah chungmi khi si. Mah te nih khan kan hna ngamter deuh. E pakhatnak in kahdohnak hi i kahnak hi US zong nih ngol seh ti khan ti. Cun US i zei kan ti hnga US ralkap a hmun vialte ti Iran pawngkam i US ralkap vialte kha la dih seh ti kha si. A lak lai i cun atu Strait of Hormuz i US nih Navy a chihmi pawl kha mu kha vialte kha la dih seh ti kha si. US nih kha Navy a rak chiahmi kha Iran in a rami vialte te khamnak cu a va si. E, Iran ca khin biatak tein khin a rak ṭhih tuk lo khan nih khan a ruang cu punghman tein te US zong nih cun oil vialte zong cu a kham ve hna lo cu mu. E, Iran tu kha sipuazi tuah kho lo ding in khin a khammi ka si. Mah Navy block vialte a kham ruangah khan Iran nih khan sipuazi tuah kho lo, kha kha Iran nih duh lo. Khin Navy vialte kha rili chung i hin vei thil din hlah Iran ah umter ti hna hlah ti kha Iran nih a halmi a si. Mah kha US nih lungtlinpi. I ni 30 chungah kha US ralkap cawlcanghnak vialte si ah Straits of Hormuz i US nih a khammi vialte kha ni 30 chungah na lak dih lai ti kha si. Cun um rihmi cu a fawinak din ka vun chim ko lai te. US nih Iran sipuazi phinak a tuahmi vialte te a rannak in mah sanctions an te sipuazi phinak a tuahmi vialte 24 billion bak kha Iran direct in Iran he aa pehtlaimi US nih tangka vai bank i tawhhrenh piakmi kha 24 billion bak khan na ka um piak lai ti kha si rih. Kha zong kha US nih an lungtling rih. I cun atu hin hnu ah hin hnu ni 60 chungah te hnatlaknak kha an vun tuah lai i hi ni 60 chungah hin Iran nih atu zinan kalnak hi makha zalong tein aman hal loin na kalter hna lai ti kha si. Ni 60 hnu lawngah ni 60 hnu ah na duh ahcun fee na lak ṭhan khawh ti bantuk kha si ṭhan. Si Iran nih hin ni 60 chung te lawng khi zalong tein tilawng khan an kalter lai. Ni 60 a dih hnu khan cun an duh le 2 billion, 2 million hna, 3 million hna kha tilam an zulnak kha mah kha an hal ṭhan hna lai. Mah kha si kha vialte kha chimduhnak cu US nih an miak mi pakhat khi an va miak lo hmanh ah an miakmi pakhat te tiah mizapi nih an ruahmi cu atu i Strait of Hormuz te khi ti mah kha on ding pakhat te lawng khi si ko. Nain kha zong kha hlan ah cun a rak i ong ko cu mu ral thawh hlan ah ong in aa ong mi kha si ko. E ka ngaih a chia ka duhnak bik a ruang cu kha vialte kha US nih Iran a dohnak ah 1300 billion bak a dih cang cu. 1300 billion a dih nifatin in hin a tlawm bik 3 billion cu a hman lengmang ti a si. I atu ral a thawhnak in ni 108 a si cang i mah chungah US ralkap minung 13 an thi ti. Cun vanlawng khi 40 leng khan rawk cang cu US vanlawng vanlawng 40 leng an rawk. Tilawng tampi ti atu air carrier a tuahmi aircraft i carrier a tuahmi rili nganpi vanlawng tampi a phurhmi hna kha kha pawl kha tampi kan rawk cu mu kha vialte remnak i an va dih hnga ding. Cucaah an zapi tin an dih atu tiang i an dihmi cu 1300 billion bak US nih dih cang. Mah kha si. Kha vialte minung 13 nih nunnak an pek rih. Minung 200 leng hliam an tuar te. Kha vialte a vun dih hnu vun dih hnu i atu daihnak a vun serpi hna cio ti. US lei nih zeihmanh miaknak um loin Hormuz open nak menmen te kha vialte US nih a sunghmi kha ka vun ruat tikah khin a ka zenh ngaimi kha si. E, Si si si. Mah caah cun mah te kha kan hna kha ka do taktak i ka duhnak ahcun hi hnatlak hman hi vei tuah loin khin um lawlaw hna sehlaw atu ning tein te kal ko hna sehlaw Iran nih duh ahcun company pawl ramdang vialte zong kha a man la ko hna seh. An ramdang le ram Iran khin a chawn hna ti kha khaman kha ka duhpi deuh. E atu bantuk daihnak hi cu daihnak an sermi hi cu US ca khin a thazaang khi a dernak te khi tampi kha lang i atu G7 a va kal lio zongah khin a lim hang khi a zor ngai te te ka ruah. Mm mm. Si na van chim na van chim bantuk khan ka aw kha a van phiar ma ka aw kha a van tlerh lo a na van chim bantuk khan 14 chungah khan US nih Iran caah tuah ding lawng te kha si le ti. Iran caah tuah ding lawng te kha si i a fawinak an chim ko ahcun I surrender ti khawh kha si ko. Surrender timi biafang kha um lo nain I surrender ti khawh khi a si ko tiah keimah zong nih khin ka ruah. E veitu ah khan Mirang nu Mirang nu podcast a chim tawntu nu nih a chimmi a min ka van philh kha a chimmi ah khan hi hnatlaknak an tuahmi ah hin tahchunhnak Marco Rubio te hna cun Secretary of War Pete Hegseth te hna le midang cheukhat nih hin tahchunhnak Israel le ambassador a thlahmi Huckabee hei ti bantuk te hna nih khin cun hi hnatlaknak hi an duh bak lo ti si. I asinain amah Trump a tupa Jared Kushner le atu i Steve Witkoff hei ti bantuk le midang cheukhat nih khan cu JD Vance hei ti bantuk pawl nih khan cun duh dawh si le White House cu cabinet chung zong ah hin a duh le duh lo hi takhan i ṭhen ngai dawh si an dirhmun hi mu. Le cu si i am keimah ka hmuh ning ah cun hi tluk in US lei caah a sungmi dirhmun ai surrender mi a si ti a ruah khawh ding tiangin US nih hin Iran duhnak a zulh khawhmi hi zei ruang thla si hnga aw ti kha ka ruah tikah hin atu i midterm election kong hi kan pu nih hin a ruah tuk caah hi kan sung sual lai ti hi a ruah tuk caah mi hi daihnak he a ṭha ṭhan na lo a tuahpi sang kha maw ti kha keimah nih khan ka hei ruat le zeitin dah nangmah na hmuh ve ning si? Si. Kei ka hmuhnak ahcun atu daihnak a serpi hnga ding te puan 14 hi amah nih hin midterm hi tampi ṭhi lai tiah ka zumh kei ka ruah lehlam. A ruang cu liberal pawl le democratic pawl nih khin hi biatak tein an hmang te lai i ka nan pu Trump cu hi cio pe chuahpi kho ko cu. Strait of Hormuz zong cu Iran a tuk hlan a tuk hlan ah maw zalong ten pei aa ong ko cu. A tuk ca pe aa kham mi si ko cu tiah an chim lai. Excuse me. Cun nuclear ka ser lai lo timi tham cu a hlanpi in te ka ser lai lo timi kha a chim pengmi cu si ko tiah an chim lehlam lai i kha pahnih kha an i tlaih lai. A pathumnak ah kha Iran nan tuk caah zeidah nan miakmi um, US nih zeidah nan miak mu an kan ti lai. I minung long minung minung le long pei nan thihter hna, ralkap long pei nan sung hna cu nikhat ah 1 billion to 3 billion pei nan dih lengmang cu ti. Kha vialte hman kha an kan ti lai i US dernak hi nan chuahpi. US mah tluk powerful a ṭhawngmi ram a simi kha atu Iran nih biatak tein an nam khawh hna. Ti hmanh kha democracy in laknak si kha ka phang ngaite atu pun 14 ruangah hin. E cu nakin cun kei cu hi hi pun pun 14 hi um lo lawm hmanh khin rak um sehlaw a herh caan ah phomh ṭhan ko seh. Cun hnatlaknak tuahpi lo zong in kir ko seh. Te Iran nih duh ahcun Strait Hormuz zong zin an phorhnak kha a kham ahcun a duh le kham ko sehlaw US zong nih a zulh tukmi lam kha si lem lo. A zul khi Mah lam a zulmi hna kha cu atu Japan te, Thailand, Asia ram lei deuh khin si. Khi vialte kha anmah tein te Iran he khin negotiate kha tuah ko hna sehlaw kham han khi a lim hang khi te um deuh le tiah kei nih ka ruahmi kha si. I atu point 14 nih hin tampi khi midterm ah harnak kha kan pek deuh lai tiah kei pumpak in ka ruahmi kha si. A ruang cu na chim kan chim bantukin US lei nih cucu cucu nan tuah lai tiah a timi khi khi a hlei in nan tuah lai timi khi pakhat hmanh ka um lo. Iran tu nih hin okay US chuahtak na ka duh ahcun hi vialte hi vialte rak ka pe. Sanction vialte rak ka thla piak. Cun direct in cash te tawn na hrenhmi kha 24 billion kha rak ka thla piak. Cun atu i 300 billion zong kha te tampi kan chim i US nih direct in a pekmi kha a si lo natein atu investment kha US nih kan Iran nih khi ram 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 innpa hna kha te US nih a va hal te hna lai kha remnak Iran remnak ding caah vei rak kan bawm mu mu invest rak tuah u zinan maw pakhat maw 300 billion ka Iran rak tuah te u tiah a hawile te hna kha a va nawl piak te hna le cu kha bantuk dirhmun kan phan. Hi 300 billion cu US in direct cash a pe lo nan investment tangka kha si te lai i a hnu ah kut a phan te lai ti ahcun Iran kut ka phan te ko lai. I mah caah cun atu point 14 nih hin US midterm a bawmhmi nakin Republican le midterm a bawmhmi nakin hi point 14 hmang in Democrat nih tampi khi biachimnak kan ngei ti lai tiah kei pumpak in ka hmuhmi a si. Na chimmi kha a si khomi cu tahchunhnak ah Iran a kah ka te ah khan kah a duhmi le kah a duh lomi kha amah Trump a ṭanhtu Republican lei zong kha an rak um cia cang. Le tahchunhnak ah National Intelligence Director nu hna kha Iran kah a duh lomi si. Le Iran hi US caah ram ṭihnung a sinak ka hmu lo ti tiang khan a rak ti i Trump nih a hnu ahcun a rian zong khan ai phuak beh cu mu. Le kei chim duhmi cu amah Trump a rak ṭanhtu hna lei ah khan Iran kah a rak duh lomi kha an rak um cia cang i Iran a kah ruangah khan mah hna pawl nih khan za za an support ti lo ti kha a lang. Le tu hi ni za le ti hrawng a van kah i US lei nih tampi a sungh cang hnu ah atu cu ral a teimi pa nih a sungmi pa kha hi kah na duh ti lo ahcun mihi mihi na tuah hau timi kha si loin kan daihnak kan tuah khawhnak hnga ding caah zeidah na duh si kan tuah piak la ti bantuk i hnatlaknak va tuahpi bantuk mi dirhmun kha a si i di lei nih zeidah an chim lai ti um rih sehlaw anmah ar lei ca hrimhrim ah hin Iran kah a duh bak min tampi ve cu mu thuat lo a duh bak mi kha an tampi ve i kah a duh lomi nih khan za za an support ti lo le atu he ningcang lo kan ti ko ningcang lo hnatlaknak a van tuahpi hoi hna le Iran kah a duh lolo mi hna caah khan za za van support ding kha a har har ngai ṭhan hoi. Makha dirhmun si le di lei nih zeitin an rawh la ti mi nak khan ar lei hrim nih hin an support nak he a zor deuh kho men ti cu keimah cu ka hmu. A ruang cu tu Israel le ambassador a thlahmi pa Huckabee khi pastor a rak si i Israel a daw bakmi le a ṭanh bakmi si. Le nizan ah khan amah Israel zei bantuk puai ah a chimmi cu Israel lo in US hi a nung kho lo timi bia kha a chim. Le cu nih cun zeitluk in dah Huckabee nih Israel hi biapi ah a chiah le baya a chiah timi kha lang. Le khani khan kha pawl Huckabee hiti bantuk le midang dang pawl zong nih khan Trump i za za bak van support ding khi an herh ngai cang kho men ti khi keimah nih khan ka ruah. Le vai tu nih hin cun di lei tu nih hin cun keimah ka hmuhnak ahcun kah doh khi hnatlaknak a tuahmi hi a di lei nih hin cun an duh lai tiah ka zum lo. Hnatlaknak tuah loin tikhin va um sehlaw kha a min va chia chin lengmang seh Trump khi zei khan krong phot zong thlah duh huaha lo cunglei in tlawmpal hei kah hei tin naval blockade hei tuah hei ti bantuk hrawnghrang lawng kha si. Krong phot a thlah duh fon lolo lo tikah Iran va lak khawhnak ding tak kha le thazaang kha um lo i hitihin va vai peng seh law a ṭam chung hi zei huaha ṭuan lo hin hin va va liam peng seh law ti khi an duh men la tiah ka ruah le hnatlaknak a tuahmi tu hi cu delay tu nih hin cun Trump nih i tluk in ai toidor khawhmi hi a poi bak si an ti kha maw keimah nih cun ka hei ruat ko lo maw. Si President Trump cu rampi pakhat hruaitu a si caah te kanmah nih kan theih lomi te mizapi nih an theih lomi information ha ka tampi kha theih lai i information a theihmi tete nih hi bantuk tuah tuah duh ding te zong in khin forh hna sehlaw theih lo ka si. Nizan nih a chimmi press conference a tuahmi te mah i a chimmi pakhat cu atu Iran donak hi atu 14.14.14 hnatlaknak a hna a tlaknak a ruang a chimmi ah aa telmi pahnih cu te. A pakhatnak ah hi ral hi kan pehzul peng ko ahcun vawleipi caah sipuazi biatak tein te a chiat lai ti kha a phan. Cun a mawh lo, a mawh lo ka ti. Cun a pahnihnak ah atu ramkip nih zinan kha an ngah ti lo caah khi an ram i reserve an chiahmi ti emergency a chuah sual ahcun ral kan thawh sual ahcun puicim hna kan ton sual ahcun kan hman awk caah tiah zinan kha an i chiah cia. Kha vialte kha an hman tuk cang i President Trump nih a chimmi cu hi hnu zarh li ahcun kha zinan vialte emergency ca an chimmi vialte kha a dih cang lai ti. Kha pahnih te ruangah khan atu hi atu a tuahmi zong hi amah President Trump nih a duh lai ka zum bak lo. Nain tuah lo awk kha a ṭha ve fawn ti lo. Ralkap ai pe ding kha okay, a zenh a zenh ve cang. Vawlei vawlei sipuazi a rawk lai. Cun zinan vialte hi kan hman dih cang lai i biatak tein te ruralnak a chuak sual a chuak sual tiah a phan ruangah khan atu puan hleli hi zei ti hnga si kan duh lo tuk buin si a kha te kan theih ko buin kan dawl chimmi bantuk hi mah kha si lai tiah ka ka hmuh piak khawh. Hihi Iran a kah khi tahchunhnak vun la usih law Iran a kah lai ah khan atu puan Iran a kah hlan te ah khan ti atu puan 14 hi a hmai rak chiah piak hna selaw okay Iran na kah ahcun hi vialte hi na sungh hau lai. Cucu maw na duh lio na duh deuh kah lo ding na duh deuh rak ti hna selaw a thaw hmanh aa thaw lai ka zum lo. Ka tluk bak khin si. I President ca President Trump ca zongah atu puan 14 hi cu a ei kho bak lai lo. Nain ei lo awk kha ṭha bak a ṭha ve ti lo. Mah caah cun atu ramdang pawl zong nih khin lawmbia tampi kan chim. Iran he daihnak na tuah khawh caah kan i lawmpi tiah atu G7 ah khan te an chim ko. I an chim zong cu an mawh lo. Chim chim awk zong cu si. A ruang cu stress atu zinan phornak Iran nih a khammi onnak ding ca pei US nih tampi dih cang hi te. I Zei dah law, okay, Iran hi zinan phurnak hi na kawn piak ahcun hi vialte hi kan pek lai ti hi khan aa lo cu. Ramdang piak ramdang tangka piak khan hmanh i tel loin France tangka zong aa tel lo, UK tangka zong aa tel lo, China tangka zong aa tel lo. Kha vialte free bak in US nih kan lim piak dih hna ti khan aa khatmi khi si. Mah caah cun an i an i lawm cio lai, ramdang vialte cu an i lawm cio ko lai. I Nain ka chim duhnak cu aw hi cio mu kan si ti matluk US a ṭhawngmi le kan rak khi ralkap ṭhawng ngeimi le atu sipuazi ṭhawng ngeimi nih Iran i hi bantuk cio minthunnak a tuahpimi hna si a tuahpimi hna hi cutiah kan Manila nih kan chim ṭhanmi a si. I daihnak kan ser khawh cu aho paoh nih kan duh. I ral cu a man a fak tuk ti. Mah caah cun a duh na lo bak in atu hi si si a dinmi he khan aa ka lawhter ko hna. Si. Si si. Na ti bantuk khan a kha tuk ti theih ko bu in a hei dolhmi kha si le keimah khatlei kam ka ruah ahcun zuat hi a sung a sungmi bantuk khin ruah khawh si hmanh sehlaw Kei cu a duh lo tuk bu i vawleipi caah a ṭha deuh lai ti i sikha a dolh khawhmi kha kei cu khi ka uar ko te ka uar ko. A ruang cu US cu vei ah amah US ca lawng a tuak awk kha ṭha ti lo i. Cun global hrimhrim zong global pressure kha tam tuk Trump nih hin a in lai ti khi cu za za a fiangmi si lo mu. Cucaah cun hi a kha tukmi si hi a dolhmi hi cu US amah minchiat le a limhang a zor ding nakin vawleipi caah ṭha seh ti kha a duh caah a si ko ti hi kei cu khatlei khin ka ruahpiak caah khin amah pumpak ah hin cun kei cu ka upat ngai ka uar ngai ko ti khi van chim ka duh. Hika kan upa Laikam Thang nih a van halmi te hi kan van let tuah lai i US nih Iran kahnak i a sung nan timi hi zei pawl dah an sunghmi si? Iran kahnak i a dihmi khi a si ko lo maw? Ral cu an sung hme maw? A tuar deuh tu Iran si ko lo maw? Cucu van hrilh fiah tuah seh ti sele nangmah nih van chim law mah cun herh si le ka van peh ve te la. Aw, siseh, atu Iran a kahnak ah sunghmi a tangka cun a tangka a tangka in te 1300 billion a dih cang te pakhatnak. A pahnihnak i atu aircraft carrier khi pathum pali pen kut cu mu tu vanlawng hna a phurhmi hna kha Iran an kah piak caah out of service te a ngahmi hna tampi an um cu. Remh a haumi kha remhnak ca tampi kha dih ding kha si. I ral cu a sung lo. I ral a sungh ti kha kan chim ka chimmi kha si lo i a sunghmi Iran a kahnak ca i a hmanmi a dihmi vialte i a sunghmi vialte kan ti lai te ralkap thazaang in cun a tei bak hna. Nain kha a dihmi vialte minung 33 an thi. Iran nuclear zong cu tampi cu a hrawhpiak kho ko hna. Nain atu ah Iran chuahtaknak ding ca i Iran kan chuahtak cang lai tiah a vun timi a dihmi vialte kha tu ka chimmi ka si. Zeipawl a dih? Iran nih US nih kum saupi sanction rak tuah cangmi te economy sanction rak tuah rak tuah cangmi vialte kha a on piak ṭhan dih cang lai. Khan zeidah chuahter lai tiah cun Iran ah khin atu ah cash bak khi US US lawng si loin US nih Iran tu zinan zur kho lo hi bantuk zinan zur kho lo tiah zinan company vialte an sia cozah minung vialte dantatnak a tuahmi vialte kha on on ṭhan piak dih cang hna lai. I kan i chim duhmi cu US Iran nih biatak tein sipuazi tuah ṭhan cang lai i a hlannak hmanh in khin atu ni 60 chung hmanh ah hin tampi kha Iran ca Iran sinah tangka kha lut te lai. Cun hi hnu ah atu ni 60 chungah hnatlaknak an tuah ahcun i 300 billion zong kha te mah zong kha Iran sinah a phanh te ding kha si. JD Vance zong nih chim ko Iran kha khi ziaza ṭha tein an um ko ahcun hi 300 billion hi hmannak nawl an ngei ti lai tiah a chimmi kha si. Kha pawl kha a hlan nih US nih zeitin zeitluk in Iran ka hrem khawh lai ti a rak i zuam tawnmi kha atu cu Iran ka hrem a hrem ti lai lo. Iran nih rak ka hrem ti hlah a ti US nih okay kan hrem ti lai lo ti. Sipuazi phihnak vialte, pumpak phihnak vialte, company phihnak vialte kha US in on on chan on piak chan dih cang lai. E mah vialte kha Iran caah cun khi teinak ngan taktak a si. Aw, Supreme Leader kan rak sungmi ka sungphuh si ko ti bantuk mu. Ralbawi ṭhaṭha kan rak sungmi hna sungphuh si ko. A ruang cu an rak kan kahnak tein hi vialte hi a hlan i kan rak ngah bal lomi vialte kha kan ngah ṭhan cang lai tiah an chung tein an vei an ruah lai ti kha kei nih ka hmuh vei hmuh khawhmi ka si. Atu direct in bank Iran tangka bank US nih 24 24 billion bak kha a thlah piak le cu mu. Cun atu zinan phurhnak vialte zinan dantatnak a tuahmi si ah a dang sipuazi dantatnak a tuahmi vialte a vun thlah piak ahcun estimate an tuahmi ah hin te a tlawm bik 100 to 150 billion hi mah kha a si ti lai ti ka si. Khi vialte kha Iran kut a phan ṭhan te ding ka si. I ralkap thazaang in cun a sung lo nain Iran nih mah zinan phorhnak te an control khawh ruangah khan kha control nak atu zong cu an control ti lo ti kha si lo. A hlan i Trump nih a rak harmi a rak halmi hna cu. Strait Hormuz hi international ta ti ramkip ta si caah kham hlah u nan kham kho lo tiah a rak ti hna. Atu cu hi min an thut hnga ding ah hin zeidah um tiah cun Iran le innpa hna kha i chawn hna sehlaw hnatlaknak tuah te hna seh. Zeitindah Hormuz hi kan tawlrel lai ti khan hnatlaknak tuah te hna seh ti kha si. Iran kut ah khan a pek ṭhan cang hna. Kha bantuk a si ṭhan. I mah caah cun ralkap thazaang in a va sungh lo hmanh ah a dihmi vialte le cun a chuahtak khi chuahtak ding in a hlan i rak tuah bal lomi thil a tuahmi vialte hna kha Iran ca cun hlawknak taktak a si ti kha kan chim duhmi kha si. Si President Trump nih France i min a van thut lio bak ah khan Iran hruaitu pawl nih khan cun chair an rak ti la le an umnak hin an rak au ko la a fiang ko. Le na chimmi vialte chungah khan te zeidah Iran cha han a miak bik tiah ka ruah ti si ahcun economy sanction a tuahmi vialte kha i a on piakmi kha makha Iran ca khan cun vaya ke an miak taktak kha si billion billion a trillion a ti kha va chim hau lo economy sanction a tuahmi zuat na on piakmi vialte kha Iran ca cun tam tuk tangka hmuhnak ah khan hmailei ca khan a si khomi si a ruang cu mah hlan economy sanction kha a tuah caah Iran nih a zinan hna khi Russia le Tuluk lawng hna khan a zuar khawh cu mu. Atu cu mah lawng khan si loin ram tampi ah khan a zuar khawh cang lai. E, cucu Iran caah khan zeitluk teinak ngan dah a rak si timi kha a fiang. Le an van chimmi pawl cu ka van nolh ti lai lo e. Cucaah cun ralkap bak i dohnak ah cun US kha sung lo hmanh sehlaw US nih a dihmi le Iran nih US nih a tuk hlan i a dirhmun le atu hnatlaknak an van tuah hnu i a dirhmun van zoh tikah khan Iran nih khan cun chair an ti lo awk kha a ṭha hrim lo ti kha hika a van langmi si le nuclear hriamnam kha cu si Obama chan zong ah a hlan chan zong ka tuah lai lo ka tuah lai lo ti kha a rak ti lengmang mi a si asinain a thli te khan tuah kha a rak timh peng. Amah belte Trump hi zungzal in president a ṭuan lai lo i Trump chungah hin an cawlcangh lo hmanh ah nuclear hriamnam mah hnu president an van i thleng te lai, bi hna zong an van hruai ṭhan te lai i Iran nih hin zungzal in zungzal vawlei a dongh tiang nuclear hriamnam ser ai tim lo ding hi cu ka zum bak lo. Ka zum bak lo si ko. Cucaah cun hi nuclear hriamnam ka ser lai lo timi hi cu Trump chan chung hrawng maw asilo ar nih an hruai chung hrawng hrang maw hi lawng lang khi hi hrawng hrang lawng hi a nguh lai ti khi keimah nih cun ka hei hmuh ning khi si le cucaah cun Iran cu Bible hrimhrim tein Israel caah ral a rak si cang i vawlei a dongh tiang hi US ca zong ah hin Israel ca zong ah ral a si ko lai ti khi keimah nih cu ka hmuh ning si. Hi karlak te van tan ta ka duhmi cun hnatlak rak hleili an tuahmi kha van chia ta usih law Iran mipi hna kha Trump nih bia a rak kamhmi hna um. Cucu help is on the way bawmhnak a ra lio ti kha a rak timi hna kha mu. Bawmhnak a ra lio ti kha a rak ti hna i mipi nih Iran mipi nih Trump kha zei kan ti la an rak uar tuk an rak a ruang cu an hruaitu pawl a kahmi hna kha mu an rak uar tuk le atu cu kha mipi hna duhnak le mipi hna chunmang kha ruat ti loin phundang deuh khan khua a van ruah tikah hnatlaknak kha a tuahpi hna le zeitindah nangmah na hmuh ve ning a si Iran mipi hna dirhmun khi hei si ve law zeitin thla nangmah lei khin na feeling um hnga? Awta mah a tuk zan ah khan cun hopoh an i lawm ti. I amah zong nih Iran cu ka control khawh cang tiah a vun ruah ve i ahopoh an ruah cio. I mah caah cun okay Iran pawl Iran mipi pawl kha biatak tein te thazaang ka pek hna kha atu nan caan ṭha si. Atu Iran hruaitu vialte hi thlak dih cang hna u law nanmah nih uknak hi la cang u kan in bawmh hna lai tiah a vun ti hna i nan chan kha vun kal thluahmah vun kal thluahmah ve tikah Iran pawl kha atu president uknak in kal ti loin ralkap uknak in kal cang. Khi ralkap uknak in an vun kal cang hnu khan cun thla nga ti lo. I hriamnam he vei he ralkap nih an control ṭhan dih cang tikah mipi pawl khan cawl kho ti lo. A cawmi paoh kha cu thah thum ah kha si ko. Mah ruangah khan atu mipi zong nih khi an ngan ve ti lo. I an ngamh ti lo caah US zong nih cun aa timhmi cu regime change khi atu hruaitu va thlen kha aa tim taktakmi kha si lo. Atu nuclear lawnglawng bak khi aa timmi kha si. Khatiang va luh khawhnak ding caah cun US ralkap khate ground bak in tampi an kal hau lai. An kal lai i atu Iran ralkap ke ralkap vialte kha an va thah dih hna hnu ah silole a tangmi nih okay sung kan khan rak kan kap ti hlah u nawlngeihnak hi US kut ah kan chiah tiah an chim hnu lawngah khan kha bantuk Iran mipi hna nih khin uknak hi an lak khawh ding a si ṭhan cang. Mah kha si Iran mipi nih khan khatiang kha an ngamh ṭhan ti lo. I va pehzulhnak in chandah pia in va pehzulh in ralkap he i phomhnak in tin um dai ko si an ti tu an vun dai ṭhanmi kha si. I a hlan sandan rak piami kha cu san kan pia lai i ramdang pawl in kan bawmh lai. I Iran pawl zong an lung an i thleng lai i uknak hi aa thlen men aa thlen kho men tiah an rak ruahchan. Kha zong kha Trump nih aa ruahchan. Nain Iran pawl zong rak ti ko hna cu nan khup nan bil lai. Total surrender zeihmanh kan si ti lo tiah vei nan khup i bil u US tang ah hin rak ti hna cu mu. Nan Iran pawl nih na ngam cun rah an vun ti ṭhan tikah an lau ṭhan cang. An lau i an kal ngam taktak maw tiah cun khi an kal ngam ko na tein an kal lo. A rong cu va kal hna selaw atu Vietnam bantuk khan Vietnam US nih a luh hnawh bantuk kha mah kan phan lai i minung US ralkap tam tuk an thi lai. A trillion trillion bak in khin a dih hnga ding kha si. Mah caah cun khatiang kha aa tinhmi zong rak si lo caah a pehzulh lo. I mipi caah cun an lungtha zong an lungtha zong cu a der ko lai nain an i fiang an i fian ko lai tiah ruahchannak ummi cu okay ralkap pawl thlak kan duh hna ahcun hriamnam kan i put lai i kan kap ve hna lai ti bantuk mu ruahnak tiang khan vun ngei kho ve ti lo caah i an dothlennak kan ti lai ma khakha an ngol ṭhanmi kha si. I mah ca cun ralkap nih tu hi uknak vialte kan lak ṭhan Iran vialte hi Iran pawl kha. Si na ti bantuk khan ground force hei thlah ah khan cun anmah lei zong siseh US lei zong siseh tampi nunnak a liam ding si tikah cun Middle East lei i US nih ralkap va thlah i amah a duhmi ram democracy uknak ram i ram pakhat va ser i va um hnawh peng awk kha ṭha lo. Lamu zuat nih mah hlan ah ramdang tampi Iraq te hna, Afghanistan hei ti bantuk te hna, du Vietnam hei ti bantuk te hna zong cu a rak bawmh a rak bawmh len ko hna nain hlawhtlingmi tahchun ah Korea hei ti bantuk a dangdang zong cu a hlawhtlingmi zong cu an um nain tam deuh hi cu zei kan an hlawh a hlawhtling lo kan ti la cu. Cucaah cun a risk kha a tam tuk ruangah khan a si men lai i e baya mipi nih hin Kawlram bantuk hin hriam tlai ngom ve hna sehlaw hriam kha i lak ngom ve hna sehlaw i biatak tein doh ngom ve hna sehlaw cu ahcun khi a lam dangdang khi um kho men te. Sinain mah tiang kha mipi nih khan an ngamh ve fawn lo. I cucaah cun atu dirhmun khi an phaknak si ko lai ti khi keimah nih cun ka hei ruah. Cun khatlei ah cun hi hnatlaknak an tuahmi chungah hin Iran mipi caah san a tlai dingmi ruahchannak a van um deuh dingmi uknak phung maw asilo hruaitu kong maw khate tel khi pakhat pahnih te tel khi i tel selo cu Iran mipi hna khi minung tampi an thi ve cu mu. Mah pawl hna caah khan a ṭha tuk hnga nain mah tiang dirhmun kha US nih a hei tuahpi khawh lomi tu cu Iran mipi caah khin ngaihchia ngai cu si ko timi te khi van chap ta ka van duhmi si. Si kan bia ka vun pe ahcun khi atu zong cu US nih Iran chuah tak a duh tuk cang caah hin Iran nih na chuak kho lo, na chuah ahcun hi vialte rak ka pe tiah a halmi khi si. Kha pawl khi ti. Mipi caah khin pakhat hmanh te khi um lo. Nain pakhat te ummi cu Iran atu sipuazi phihnak a tuahmi vialte khi US nih a thlah piak ahcun te investment hna maw Iran cozah nih khi company ṭha ṭha hna kha vun dir ṭhan hna sehlaw mipi kha a hlawk hnga ding kha si ṭhan i mah te lawng kha si atu economy sanction a tuahmi tu kha mah a vun lakpiak hna khan cun i Iran economy kha ti sipuazi kha vun kai ṭhan lai i khat lawng nih khin mipi kha ṭhatnak kha chuahpi kho ding kha si. Indirect an ti le cu. Si si si. Si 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 cu zong cu hei ruah ahcun tahchunhnak ah economy kha vei ah a van ṭha lai i company tampi an lut lai, mipi rian an hmu lai, tangka an hmu lai, an living standard kha a ṭhangcho lai. Asinain democracy ram taktak a si lo ah khan cun democracy ram taktak bantuk cun an va i nuam kho lai lo nain mah hlannak cun tampi cu an zi lai ti khi cu ruah khawh si si mah te kha mipi caah ruahchannak um chun te pakhat cu si ko. La e nai Trump nih France G7 meeting a kal ah khan a chimmi chungah ka lung a tling ngai lo ka lung a tling lo ngaimi le a herh lo tiah ka ruahmi cu China le Russia hruaitu sinah lunglawmhnak bia a chimmi kha a herh lo taktak tiah ka ruahmi si. A ruang cu a chim ning lebang ah khan cun hi China president le Russia president nih Iran lei le US lei ah ṭang loin neutral bakin an um i tampi an kan bawmh, an kan tlangtlak. Cucaah an cungah hin kai lawm tuk, hawikom ṭha an si ti bantuk kha a chim cu mu. Le a chung hi kanmah hmanh nih Russia le China nih cun Iran cu an bawmh an ṭenpi ti cu kanmah pawl hmanh nih kan hei theihmi kan hei hmuhmi khi si ko i. Khi khi a si ko bu ah Trump nih khakha zei bia zei zei ruang Trump ah bia kha a chim hnga aw ka ti le zeitindah nangmah na hmuh ve ning si mah to zo ti kha. Si atu zei zei ram paoh khi te an mala culture te khi an ngei i an mala nunphung i upatnak te khan ngei i President Trump nih khan ha pawl he khin rianṭuan ṭi kha a duh ruangah khan te rianṭuan ṭi tikah mipi ca ṭhatnak kha mah caah khan atu an anmah pawl kha ka hawi an si ah a hlan ah rak khi campaign rak tu lio ah khan rak zoh law China is not our friend a ti zungzal lai. Nan president a vun tlin hnu ah Xi Jinping is my friend ti ṭhan. A hlan i China cu kan hawi a si lo tiah a rak chim rak chimmi president ting ni cang ka tein China hruaitu cu ka hawi a si tiah a vun ti ṭhanmi kha i politics kha si ko. I hawi taktak zong cu an si lai lo cu mu. I China he khan rianṭuanṭi trade kong maw pakhat kong maw atu US nih China khi a herh bak cu a ngah lo cu China lo in USA a nung kho ti lo cu. A ruang cu China nih khin vawleicung economy kha tam tuk influence a tuah khawh cang caah khan cun le US stock market vialte treasury USA treasury bond bond ti bantuk maw treasury bill atu cozah nih bond an chiahmi vialte zong khi China nih tam tuk ngei cang cu. Mah vialte kha China a lung a lawmhter hna lo ahcun kha vialte kha an zur dih lai cun le trade vialte kha an khar dih lai aho dah fak lai ti ahcun American mipi kan a kan fak lai US ram ummi vialte hi. Kha vialte kha nem tein rianṭuan kha duh caah khan kha bantuk he is my friend te cun le Putin zong cu Iran kong a si ah Ukraine kong a si ah pakhat kan ṭuanṭi ko hnga maw tiah a vun khi a ruah caah khan ti Putin cu khi a vun thangṭhatmi kha si. Kha pawl kha cu politics so kha si ko i international stage cung i atu kan bia lak zongah a hlan ahcun G8 ti bantuk rak si cu mu. I Putin kha a hlan khuai ma kha 2014 ma si ma hrawng in khan an rak chuahmi kha si cu. I a hlan ahcun G8 rak si tawnmi kha tu cu Russia kha an kick out khi G7 an kick out i atu G7 lawng kan tangmi kha si. President Trump zong nih Putin hi atu G7 ah hin i tel ṭhan selaw Ukraine ral zong hi a chuahter lai lo ti kha a chim zungzalmi kha si. A duhnak cu Ukraine ah hin daihnak kha tuahpi khawh si ti kha mah kha a duh caah khin annih cu ka hawi si bangin si a chim zungzalmi kha si. Anmah upatnak ta upatnak caah a chimmi kha si ko. I a vial kha si ko seh. Si si a fawinak cun a thinlung tein a hei komh taktak hna lo zongah khan nanganzi politic bia a si tinak si te ko. Si si a ruang cu khatlei kam ah cun politic play hi a rak hau ve tawn la mu vawlei pum US cu vawlei pumpi hruaitu si tikah ramdang he ka ral an si ti i tongta ral an ral kha a ngah lo i ral zong kha hawikom bantuk in komh a harnak caan kha a rak um ve ti kha cu hi zawn ah khan fiang tein a langmi si. Le Israel lei hi tlawmpal te van zoh tau sil tia ka duhmi ummi a ruang cu Israel nih hin hi hnatlaknak he a lungtling maw ti cun an lungtling bak lo cu mu. Israel PM nih kannih cu hi zei he hmanh kan pehtlai lo a herh si ahcun Israel himnak cu kanmah kut ah um ti kha a ti bak e. Cucaah cun hi hnatlaknak hi Israel nih hin buar sehlaw buar sehlaw hi Iran le US karlak hnatlaknak le daihnak timi hi a nung kho taktak hnga maw ti kha biahalnak um kho mi si. Si si. Si atu Obama nih Iran hnatlaknak rak tuahpimi kha mah khan Israel pawl an thin a hun biknak le Republican lei te an thin a hun biknak cu Israel khan rak telh lo. Biaruahnak ah khan Israel kha lungawh bak an rak phioh. Mah ruangah khan Israel caah khin khi khate kha an i fahsak tuk. Mah ruangah khan Obama hi Israel nih zei kan ti hnga Israel cozah nih an rem lo ti le cu. Hi a ruang cu Iran hi mah tluk Iran nih Israel a doh lengmang khi hrawh a timh a timh lengmang natein hi hnatlaknak a tuahpi tikah Israel a telh lo caah hin khakha Israel kha a thinhung. Cun Republican tampi an thinhung, American tampi zong an thinhung i i mah kha Trump nih a hut biknak i pakhatnak kha tel ve mi khi si Israel aa tel lo caah. Atu zong hi atu hnatlaknak an tuah hlan te a hlan lio i nihnih chung maw zarkhat chung hnatlaknak daihnak kan tuah le timi zong ah khin Israel kha tampi kha US nih ruahnak a hal lengmang ve an ṭuanṭi ka ti lai. I Iran ca Iran kong ah hin an ṭuanṭi ngaite. Nain Iran nih khakha a duh ti lo. Hi US hnatlaknak na ka tuahpi ahcun Israel hi pakhat hmanh i tel hlah seh. Israel zong nih na bia hi thei hlah seh tiah Iran nih US kha rak timi rak ti. Mah ruangah cun hnatlaknak atu 14 puan 14 an ṭial lio ah hin Israel lung an i tel ti lo caah khan Israel an thin hung tuk a hung i a thli tein US an bia pawl kha ngaih an timh hna cu. A luancia zarh hnih hrawng ah khan si. US cozah zong nih tampi kha an chim cang i Israel nih zei zei pawl dah hnatlaknak ah hin tel an timh, US nih zei pawl hnatlaknak ah hin tel an timh ti kha Israel nih a thli te bang hin an bia khan ngaih piak hna ti kha si. Mah ruangah cun US cozah tu Trump sia, JD Vance sia ti an thinhung ngai te Israel cungah. Atu kha an tel ti hna lo. Atu point 14 an telnak ah hin lung an tel ti hna lo. Mah kha Israel kha an lungfak ngaite US cungah tu hi a fak ngaite i atu a telmi point 14 chungah telmi cu atu Lebanon zong kha tel cu mu. A tel ca Israel nih timi cu okay kei cu nan biaruahnak ah tel lo cucaah hi point 14 hi a ka kham lo tiah a timi a timi khi si. Mah caah cun atu nizan te ah khan Israel ralkap a thongthong bak Lebanon ah vei an kut ṭhan hna kha. Pakhat si sual ahcun ka phomh ṭhan ko lai tiah a timi khi si. I hihi aa laklawh taktakmi khi si. Iran nan duhmi cu US nih Israel hi control seh ṭhin seh, Lebanon hi tu ti hlah tiah ti hna ti khan duh. Nan Israel nih khat len chimmi cu hi point 14 ah hin hnatlaknak nan tuahmi le nan biaruahnak ah nan ka tel lo caah hi point 14 hin a ka kham kho lo tiah Israel nih an chim ve mi khi si. Mah caah cun zeidah vun lawh te hnga tu hi. Atu thaizing cu min min thu hna selaw min an thut hlan ahcun chim ka har ngai i min an vun thut hnu in Israel nih a zul lo cucaah kan cancel ṭhan an ti te lai maw zeidik pakhat cu a chuak te ko lai. A si hrim. Khatlei ahcun Israel ca zong ahcun a fak bak ve cu. Israel ca zong ah khi anmah tel lo bak i hnatlaknak tuah timi kha hi CDF le CNA kongkau hmanh ah khin hei siter ah khin an duh cio la lo cu mu. Kha kha si ko Israel ca khan cun a van har ngai ko. Le a si ahcun Israel nih kei cu hi hi 14 nih hin a ka kham lo, zei hmanh kai pehtlai lo a ti tikah va tu sehlaw Iran zong Lebanon zong va tu sehlaw Iran nih hin Israel khi biatak tein ṭhua sehlaw US nih hin teh ziah ka bia na ngaih ṭung lo, ka timi zeihmanh na nangmah duh in na um le kan bawm kho lo, kan bawm lai lo, kan dirkamh lai lo ti khi US nih khin ti awk a ṭha te hnga maw? Cun US nih khin va dirkamh taktak hlah sehlaw Israel caah Iran khi amah lawng dir a dir awnh kho taktak hnga maw timi zong cu ruah ding khi um ngai lo mu. Mah kong te kha ma hmuh ning si. Si, khatin kha tluk ngai kha an phan la tiah US Israel kar te zeitluk an hmuhnak i dan ko hmanh selaw kha tluk ngai in te an ruahnak kha an ngei ti lai lo tiah ruahchannak ka ngei. Cun la Israel nih hin Iran cu amah tin aa tha tuk i nikum zong ah khan zoh law US nih a vun tuk cu mu, a vun tuk in a kir tak hnu ah Israel nih a peh thluahmah le tuk chih ko cu i a tuk chih ruangah Trump zong nih Israel cungah thin rak hung bal te. Khi biafak zong kha a vun hman i atu NATO tonnak zong ei NATO nih a caan ahcun daddy nih biahrang in a holh kha a hau ko tiah a rak chim i mah ruangah Trump cu daddy tiah na auh tiah NATO secretary pa zong kha tampi nih capo an rak sei piak te. I Israel hin Israel cu nuclear powers mu nuclear powers tikah atu US zong nih hin Israel hi kum khat ah a bawmhmi khan tlawm te ko, a bawmhmi tlawm te ko. Israel zong nih aa timhmi cu kum khat hnu kum khat in hin Israel nih US cungah i bochannak le i hngatnak hi te ṭhumh thluahmah kha aa timhmi khi a si. Nain atu Israel ambassador US i Israel ambassador rak ṭuanmi Mike Huckabee zong kha anih nih khan zakhat zakhat Israel a dirpi caah te kha tluk ngaingai US le Israel karlak ah i rem lo nak ngai tiang kha cu an chuahpi lai tiah ka zum lo khi ka ruat lem lo. A ruang cu atu US intelligence an thiam ko kan ti natein Israel Israel lo ngaingai in cun hi tluk in an ṭhawng kho lai lo cu. A ruang cu Israel khin Middle East vialte an thawngpang vialte kha theih dih cang hna cu mu. I US pawl cu mirang khan an va si tikah khi Middle East nih khin US khi an eimi hna khi zei kan ti hnga an dawl an dawl kho hna lo. American an hmu hna paoh khan cun va thi seh va lo seh tiah an ti zungzal caah khin khi an biathli te khi Israel ngaingai lo in cun US nih hin amah tin khin catluk pi cun intelligence lei in a chei hna lo. Mah caah cun Israel US nih hin Israel hi a herh zungzal mi khi si. Hi dirhmun a phanh khawhnak zong hi Israel thawng in si tu selaw hei tampi cu kan palh lo. Sibak vai ah Israel tuanbia kan zoh ah Israel hi an ṭhawnnak bik cu intelligence ah han si le hi chungah hin USA intelligence ah an ṭuanṭinak thawng hin US zong hi tampi a him ti hi cu el awk a ṭha lomi si lo mu. Cun scientist lei cun economy lei zong ah hin Israel mirum pawl le thiamsang pawl nih hin tampi US hi an ṭhanchoter an bawmh kan ti si ah khan cun kan palh lem la lo. Cucaah ram fate si ko nain Israel hi US caah cun san a tlai taktak mi ram pakhat a si i atu a van chim bantuk khan atu lio ah cun an lung i hmu thiam rih lo hmanh sehlaw ai hua kho taktak le hnu ai chit kho taktak cu Israel le US cu an si lo timi kha fiangte khan a langmi si. Le tutan kan biaruahnak cu makha kha si i kan lawm ngai hi suimilam pakhat a van tling cang le a donghnak lei ah kan van kal pah lai i cuti si ahcun atu hi ni 60 timi te kha bia kha um la mu ni 60 chung ca lawng ti kha si la atu thaizing i vai ah Switzerland i signing ceremony an tuah dingmi hi ni 60 chung ca lawng kha a si lai i mah ni 60 hnu ah khin maw vai ah nuclear program kong te hna silo a dangdang a biapi mi te hna kha i ceih ṭhan ding a si lai timi te kha a donghnak te ah khan te van kan fianh ta law tun hnu ah cun nangmah nih a ṭha mi khan a van peh te lai i kan donghter te lai. Okay. Atu hi atu hnatlaknak hi ni 60 te mah tiang kha nguh lai i a donghnak i an tel chimmi pakhat ummi cu hi ni 60 ah hnatlaknak kan tuah khawh lo ahcun kan vei hihi tacang kan cu te lai ni zeizat tacang kan cu te lai ti khi cu te Pakistan nih ṭo na ka vun lak ṭhan te hna lai i. Hi ni 60 chung i atu US le Iran hi lung bak an i chawn kho lo. Khi ṭhutdan pakhat cung hrimhrim ah khi bia an i ruah kho lo. Mah caah cun hi bia i ruah khawhnak ding i zeidah zeidah kan duh taktak a si mi ti Iran nih zeidah kan duh taktak a si timi le US nih zeidah kan duh taktak a si timi i chawnhnak kha te mah kha an ngeih khawh lo caah khan ngeihnak ding caah khan te ni 60 chung kha kan ngeih lai ti ka si. Mah ni 60 chung kan i chawnh khawhnak ding caah Iran nih timi hna cu ke chawnh na ka duh ahcun i Hormuz kong chawnh na ka duh ahcun hi vialte hi vei rak ka lak piak dih tiah a timi a halmi ka si. Mah caah cun atu ni 60 chung i chawnhnak te bak ah khan hi vialte hi Iran nih a vun halmi kha si. Trump zong nih okay ni 60 te si ko caah a ti hnatlaknak a tuahpi mi kha mah kha si ko. I ni 60 chungah khan an i chawn ṭhan lai i President Trump zong cu atu Republican lei si ah Israel lei si ah atu Israel khi IPAC nimi ti Israel le American Republican pawl khi coalition an tuahnak te zong khan atu nazi paruk a lut mi ah khan ti Facebook ah caan rak thla i atu point 14 hi an lungtlin lonak tampi kan ṭial cang. Hi cu a si kho lo mi si tiah anmah Israel le American khi coalition an tuannak tete mah a hlan in President Trump a rak ṭanpi zungzal mi Iran a dohnak tiang i a ṭanpi zungzal mi kha mah group hna nih khan atu cu atu point 14 hi cu a ngah bak lo tiah khi an lungtlin lonak te khi Facebook an langhter cang. I President Trump zong kha pressure tampi ngei te lai tiah ka zumh atu ni 60 chungah hin. A ngei te lai i okay hnatlaknak kan pekmi hna point 14 ah khi vialte sipuazi phihnak ka rak tuahmi vialte mah hnatlaknak ka ngei. Cucaah nanmah lei in te zei kan ti hnga hi pawl cu ka ngei ṭhan kho lo, mah cu ka tuah kho lo tiah tampi khan ni 60 chungah hin khi a leh ṭhan te mi hna le tiah zumhnak ka ngei ko. I atu hnatlaknak vialte hi ni 60 chung ca lawng kha si lai i ni 60 chung i an i chawnh khawhnak ding ca tiang lawng kha si. Mah hnu ni 60 chung ah zei bantuk hnatlaknak te khi a zungzal a hmunmi hnatlaknak kha an vun ngeih te lai i mah hnatlaknak an tuahmi vialte final kha atu UN Security Council nih khin approve a hau te lai. I atu veto power a ngeimi ram panga hna nih khin an zoh lai i an proof lai. Khan an proof lo ahcun khan hnatlaknak an tuahmi vialte kha a kal kho lai lo, a thi ding khi si ṭhan. I mah ca cun atu ni 60 chung i chawnh khawhnak ding caah hi vialte kha Iran nih US ka rak tuahpiak a timi pawl kan si. A sullam cu ni 60 a dih hnu ahcun thil sining ai thleng kho. A chia lei zong ai thleng kho, a ṭha lei zong ai thleng kho ti kha kan bia kan bia donghnak cu si te. Le Israel ca zong ah hin Iran kha foinak kan chim si ahcun an naval ralkap ti ralkap tampi an thazaang rawk i an missile tampi kha Israel le US nih an hrawhpiak hna i drone tampi zong an hrawhpiak i tutan ka dong Iran nih hin tampi thazaang kha a hman ve tikah amah lawng in kum kua kum hra tar ai sersiam ta lo ahcun Israel van tuknak ding zong khi a har ngai. Cucaah cun khatlei kam ah Israel zong nih hin ah tutan hi caan ṭha bak paih si ko cu tiah i lak in thuat thluahmah zong a fawi te kho. Vawlei cung thil timi cu kha thil um kho lo ti kha amah khan khawh si lo i tutan ni US le Iran an hnatlaknak kong kan van i ruah khawhmi le pumpak hmuh ning tete kan van i ceih khawhmi cu mah vial kha siseh law na si herhmi hna um ti maw chim te donghnak lei ah chim na duhmi um? Siseh ka lawm. Mi tampi nih cun ziah nang cu President Trump na rak ṭan ngai pe tiah atu bantuk hi bantuk na chim tiah timi zong maw tampi kan um ko lai. I President Trump a policy tampi hi ka uar cun le amah pumpak zong hi ralṭha ka ti te ram a dawmi si ka ti. Ka uar peng ko tu zong hi ka uar peng ko. I pakhat atu point 14 a kalpi dan tu kha i ka uar lo ka uar lo thong in khin President Trump hi ka uar lo tinak ka si lo. I tahchunhnak ah atu immigration policy kalpi mi si ah adang tariff kong hna ka ti uar lo na taktak khi tampi um ko. I tahchunhnak ah keimah le ka chungkhat hmanh khi caan ahcun lungtlin lonak tampi kan ngei te khi kan hmuh dan khi aa lo lomi tampi ka um i kha kha bantuk tete kha bantuk lawng khi si ko. I atu point fortune tu hi cu khi a zenh in khin ka zenh ngai ka ui ngai te i aw hi bantuk cio maw kan si Iran nih zei thong kan thlak ka ti lai maw thong kan thlak i tlanhnak ding caah hi vialte kan dih ti bantuk hi te ka vun ruah tikah khin ka vun cuai mi ka si ko. I a ṭhat bik ning khin khua an khan ti ko lai tiah zumhnak ka ngei. I President Trump zong cu khi mi tampi uan kha vun ngai ve lai zeidah law lai na sawmruk chungah Iran pawl an zia kha vun zoh chun hna lai i a hi cu si kho lo Iran pawl hi an zian chin lo cucaah hi vialte hnatlaknak vialte ka hrawh dih caan ti si lo theih lo khi si mah caah cun atu hnatlaknak an tuahmi tu hi cu khatlei in ka mawhchiat thlu lonak a ruang cu vawlei ca te khi vawlei sipuazi maw a rawk taktak sual lai ti kha a phan caah le cun le hi bantuk ral kan peh peng ahcun kan ti hna atu zinan reserve kan tuahmi vialte kha dih sual lai ti kha phan caah khan ti a tuahpi mi hna kha si. Zei zei dalo te hnga tu cu a caan in lairel ti lai. Caah cun tuzaan ah kan ngaimi zong ka lawm kan i lawm hmailei ah update na um ahcun kan tu ṭhan te ko lai. Kan ka vun i manh pa thluahmah cang ko lai hi hnu ahcun. Siseh siseh keimah nih donghnak lei ka van chim ve ta lai i si zei si hmanh ah point 14 kong ah khan zaza kan lungtling lo nain hei tuak ko law Obama chan lio i economy a rak rawh tuk lio kha kha lio a rian a rak tlawm tuk ning la rian rak ma lio kein ha cu zuat za kum lo cu mun sa zuat ummi nan theih ko lai i ka thong hnih pariat pakua ra Obama chan lio i US economy a rawh kha Laitlang tiang khan kan rak tuar fo. A rawh ning kha rak fak tuk cu mu. I kha bantuk dirhmun kha atu hi daihnak hnatlaknak he tuah hna hlah sehlaw kha kha va kal peng rih seh a kum hna va kal ṭhan rih sehlaw kha bantuk dirhmun kha a phan khomi dirhmun kha a si. Cucaah cun kha bantuk dirhmun kan phak lonak ding caah khan Trump nih khan kalim hang a zor zongah mi tampi nih an ka doh i an ka soisel zongah mah tal hi cu si ko seh tiah a kha tuk bu te khan a van dolhmi kha si la. Putin nih Putin nih cun ai ai tor ai toidor kho lo atu tiang hi Ukraine nih drone in a ṭhuat thluahmah le khi a cei tuk cang le kan Pu Trump cu atu he a lung a van i ṭhum khawh zau le mipi caah cun a ṭhat lei si ko fawh le thawngpang dang hna si ahcun update kan i tuah ṭhan te hna lai nan dihlak cungah kan i lawm kha chun ṭha mang ṭha dih hna kan bia kan ngai mi. Siseh, mangṭha u law kan i tong ṭhan te hna lai.